はい、今日もですね、宿園しのびさん、アメリカのですね、地下室のトイレビューアーということで、おもちゃのレビューをやっている宿園しのびさんにゲストに来ていただいております。スカイプでですね、アメリカとつないでいつもね、やっているんですが、さあ、今日はですね、ちょっと、違うアプローチでやってみたいと思います。パワーレンジャーっていうのはね、アメリカで、放映されて、もう20年以上になりますかね、もう実際には20年超えてますんで、もう結構な歴史になっております。で日本でいういわゆる10レンジャーね、恐竜戦隊10レンジャーというのがアメリカで移植されてパワーレンジャー、それ以後ずっと日本でやってるものがだいたい2年遅れでね、アメリカでは今放映されているわけなんですが、まあ、これからも続くでしょう。非常にね長寿番組になってきております。すごいですよね。ところがね、短期間で終わっちゃったものもあるんですよ。何かっていうと仮面ライダーなんです。仮面ライダーはね、アメリカでもね実は一度番組があったんです。マスクドライダーっていうやつですね。正確には2度ですね。で1度目打ち切り2度目、結構好評だったのに最終回は打ち切り何っていういろんな出来事があったみたいです。なぜスーパー戦隊シリーズである、ね、パワーレンジャーが20年以上にわたって愛され続けて、でなぜ仮面ライダーシリーズがアメリカではこけちゃったのか、その辺のところをねちょっとね聞いてみて、いろいろとお話ねしたいみたいなと思いますね。So, hello, Shukenshinobi. Hello, hello. Hey, how are you? How are you today? I'm doing really good, thanks. Okay, good. All right. So today I'd like to talk about the impact that made that a Power Ranger to the American people, and also why I understand the Kamen Rider series also introduced long time ago, but Oh yeah, discontinued. So yeah. They tried it twice, and both times it didn't stick. didn't stick. Yeah, I know. And so why is it? What's going on with this one? Both of them, both series, Japanese Kamen Riders and then Super Sentai series, very, very popular one. Why Power Rangers still has a long, history over 20 years? I'm not really sure, to be honest. It's got so much going for it. Mm-hmm. It was for the sake of argument, it was the first of its kind here. We had like Godzilla and things like that. So the genre itself wasn't foreign to us. But in terms of bringing it over, marketing it as a children's show, that was basically the first attempt and the first of its kind. And there wasn't a whole lot like it on television. A lot of the kids shows around that time were animated. And like things with fighting and robots and stuff were just generally animated shows. So having a live action counterpart was completely new, and I think that's what clicked. Plus, using Zyuranger, you had dinosaurs, and kids just love dinosaurs, really. Yeah, yeah. 宿園しのびさんによるとですね、このパワーレンジャーが紹介された20年以上前の話ですけど、当時の子どもたちが見てたいわゆる子どもたちの番組というのはですね、いわゆるほとんどがアニメなんですよね。でそれで誰か敵と戦っているとかそういうのはあるわけなんです。でただですね、そのライブアクションと呼ばれるいわゆるコスチュームを着て生身の人間がね中に入って、戦う、変身して戦うっていうような、番組ってのは当時なかったんですね。なかったんですよ。はい。でもちろんそのゴジラとか怪獣映画とかねそういうものはあったんですけど、いわゆる等身大の、ヒーローで変身してでコスチュームを着てというのは非常に新しく斬新だったんですね。プラス、その恐竜戦隊ね、10レンジャーっていうのは当然恐竜テーマです。でやっぱりそのダイナソーっていうんですけど、非常にこれは子どもたちに人気のジャンルなんですよね。ですからこういうところはもうねやっぱりマーケティングなんでしょうけど大変なヒットを生んだ一つのきっかけになっていると
いうことだと思いますね。さあということなんですが、実はね僕ここにねちょっと一つ問題ではないですけど、ちょっとね僕の勝手な推測なんですけど、アメリカでですねそのグループで戦うヒーローというのがそれまでいたのかどうか、またちょっとこれ聞いてみたいなと思うんですよね。Shukenshinobi, I like to ask you that, is the Power Ranger, the Mighty Morphin Power Ranger was the first hero shows that in live action and talk about the teamwork, that they will fight as a team. Was there anything like that before? I can't say for sure, but excuse me. Uh-huh. I know that was the first that I'd ever seen. I'm sure. I mean, there was plenty of live action shows that talked about like friendship and teamwork and stuff, but set in an environment where they're protecting the world from monsters and everything. I'm pretty certain it was the first of its kind. ね。いわゆるチームワークとかそういったものを話としてね取り入れてるものはあったと思いますけど、やっぱりライブアクションでこういう形でね出てきたものとしては、このパワーレンジャーっていうのが全く初めてだったんだと思いますということなんですよね。So, because I asked this question, because that we understand that Kamen Rider failed somehow. Yeah. It was brought over as Masked Rider, which was footage from Black RX. With, I think, some footage from Z and JO. Oh, really? They never actually had Z or JO in it. But it used like some monster footage from it or something. I don't know. I just read that. Okay. But and then Ryuki was brought over several years ago for Kamen Rider Dragon Knight. And I would say that ultimately did a lot better. Yeah, I heard that. Yes. Masked Rider was all right for its time, but it just wasn't that great of a show. Okay. Especially when you compare it to Power Rangers. And it didn't really stick. I heard rumors that Ishinomori kind of like disowned it. Oh. When it when it came out because it was that bad. I don't know if that's true or not. Oh, that could be. ですね、主権しのびさんの話ですとね、仮面ライダーの場合は、レンジャーの方はね、すごく長い歴史で配され続けてきてるんですけど、仮面ライダーの場合は2回ね、先ほど言いました、最初の紹介されたのはマスクトライダーっていう名前で、出た名前なんですけど、別にね、仮面ライダー1号じゃないんですよ。いきなりですけどね、仮面ライダーブラック RX なんです。仮面ライダーブラック RX が最初のマスクドライダーとしてアメリカに登場したんですけど、いわゆる変身するのはアメリカ人の方なんですよね。南光太郎じゃないんですよね。でストーリーの方も全然もうぶっちゃけな話、全然違います。はい。ただあとね、仮面ライダーの、JO とかですね、いわゆる違う仮面ライダーのモンスターを持ってきて使ったりとかですね、なんか結構継ぎはぎな感じで、どうもそのストーリーがあまり面白くなかったっていうところがあったのかもしれません。で、ある噂ですよある噂の話では、当時ねマスクライダー放映された時に、それを見てたね、見たでしょう、原作者としての石森章太郎さん、どうもこの番組が気に入らなかったという話が噂であって、でどうもそれで打ち切られたんじゃないかっていう話もあります。確証はないですよ、噂ですよね。でそういうこともあったかもしれませんね。ただ、何年も経ってですね、ほんのその5、6年前でしょうか、日本でいう仮面ライダー龍騎、ね、ドラゴンナイトっていうのがですねアメリカで本格的に作られまして、でこれも非常にね良かったんですよね。もうマスクライダーよりかはるかに受け入れられたし、逆輸入されまして日本語版も確か登場して発売、また放映もあったということで、ただ最後がちょっと僕は納得できないんですけど、最終回が放映されなかったって話聞いたんですけど、ちょっとどうなんですよね。ちょっと聞いてみましょうかね。仮面ライダードラゴンナイト、最終回は放映されなかった、その辺も聞いてみましょう。I heard that the last episode of the Dragon Knight was not really aired. Is that true? That's right. Actually, it might have even been the last two.
two, not just one. It was either the singular last one or the last two. I don't recall. But yeah, the ratings weren't too hot, and it was airing on the CW, which is a Warner Brothers station. Okay. And I can't really. They just decided to cut it, and they replaced it with reruns of the original YuGiOh. And it never aired on television. It went straight to their online website. Hi. And they aired them on there. No real reason given at all. ちょっと驚きなんですけど、最終回のね、まあ最後の2話ぐらいかなをね、どうもいきなり打ち切られたらしいんですよ。で、放送何の説明もなくて、でなんか遊戯王かなんか代わりの番組に入れられたらしいんですけど、どうなったかっていうとですね、その仮面ライダードラゴンナイトアメリカ版ですよ、アメリカの版の龍騎ですけど、最後の最終話はね、なんとウェブサイトで放映されたということでございます。これでみんなびっくりですよね。So nobody knows what really happened? No, it just never aired. 信じられないよそれ。そんなことあるんや。I'm thankful enough that they put it on their website. Yeah, right, yes. いや僕彼ね、宿根しのみさん曰くね、いやもうウェブサイトに最終話を載っけてくれただけでも御の字ですよと。そんなことあるん。そうか、やっぱり怖いね、打ち切りというのはね。Wow. Okay. So, talking about the Super Sentai, I mean the Power Ranger, the long history over 20 years, and then on the other hand, we have the poor Masked Rider series that cut from the shore. I was thinking that why the Power Rangers are so popular? My not theory, but my guessing is that is that something to do with the kind of individualism heroes? Kamen Riders, it's not a team. Kamen Riders is like an individual hero that just like the American comics heroes, like a Superman's, and then Americans, you have already the lots of the heroes, individual heroes. Right. Yeah, and so that was the market. Then the Super Sentai, I mean the Power Ranger came in, and the Power Rangers is yes they are superhero, but their focus is like teamwork, and then different characters, and then they work together, that kind of approach was something to do with the American societies, or what do you think? Because the teamwork, when it comes to the teamworks, and then I think there are many things that we can talk about the Japanese cultures. Okay, so what do you think? That's kind of I kind of feel that why American people love the Power Rangers, because that maybe they saw something that I don't say they don't have it, but yeah, something that they're not familiar with, that individual strong, being a strong independent person. I think the concept of teamwork and everything has a lot to do with it. Being a children's show, having that sort of message behind it brings in morals and right, everything like that, and so you have a message to the kids. Whereas Masked Rider was by himself. He had a lot of friends. Okay. They just didn't do anything. Obviously. Okay. We had a couple other attempts too. After Masked Rider, we had Beetleborgs, which was B-Fighter and B-Fighter Kabuto. Okay. Those, as far as I'm aware, only ended because they used up all the footage.
and just decided to drop it. Okay. Before that, we had VR Troopers, which was a mixed match of Spielbahn and Metalder. ああ、スピルバー、メタルだ。はいはいはい。That, as far as I'm aware, they used Scheider eventually too. That ended, I think, also because of footage. So most of those shows usually ended over footage reasons as opposed to airing. They all kind of sequentially, that's not the word I was looking for, replaced one another as they came and went. But outside of Masked Rider, those all had a lot of teamwork elements in them, and I feel like they ultimately did better than Masked Rider because of it. And teamwork is just something that's really important to the messages. I mean, even now, when you have these big superhero movies and everything going on, like Avengers, like the biggest is the Avengers, which has them coming together as a team. Yes, yes. Plus, you have the cartoons. Earth's Mightiest Heroes ended, which was an Avengers cartoon, but now we have Avengers Assembled. And even the Spider-Man cartoon on right now has Spider-Man working with a team. So, I think team has a lot to do with it. Right. And also being the first, it's the one that's it's in their minds as the first of its kind. So when you see anything like that here, they're like, oh, it's like Power Rangers. It's just something in society's brain as a whole that it was the first. So whenever you see a team of heroes dressed up in weird costumes, they're like, oh, it's Power Rangers. So that's really changed the American people's way of thinking, and then take that kind of example as the Power Rangers. Yeah. That's interesting. 今ね、シュケンションビさんと話をしてると、思った彼がね、アメリカでもいろんなねシリーズ、例えば日本版のねスピルバンとかですね、それからシャイダーとか、ビートルボーグとかですね、いろんなその特撮ものっていうのが紹介されて、やっぱりね一応シリーズ終わったらもう終わってるわけです。で現在にまで続いてるのはやっぱりパワーレンジャーシリーズ。でまあ、もちろんシリーズが終わってしまった理由ってのはいろいろあるんだと思います。ただ特にね最近のアメリカでのいわゆる映画界、最新の映画なんかも見ててもそうなんですけど、ヒーローにとってのそのティームワークっていうのが非常に重要視されてきてる。皆さん多分記憶にあると思いますけどね、アベンジャーズありましたですね。でいわゆるもうそれぞれが非常に強いスーパーパワーを持っているヒーローたちが最初はもうガタガタのチームなんですよね。いろんなもういざこざもあってですね、なかなかまとまらない。でも最終的にはまとまってチームワークをそれぞれのヒーローが学んで、それぞれの力を発揮してさらに大きな力となるという動きがありましたですね。でこれはねアベンジャーだけじゃなくって実はアメリカでいわゆるアニメバージョンでねいろんなヒーローのやつがやってますけど、スパイダーマンね、スパイダーマンもですね、極端な話言えば非常に孤独なヒーローなはずなんですよ。でその孤独なヒーローなんだけど、アメリカの今のね現在のやっているアニメーションではですね、他のスーパーヒーローと一緒に戦うという、のが非常に受けてると。だから今アメリカの社会の中でこの子供のアニメとか子供に特撮番組っていうのを見せるときに、日本も同じですよね。やっぱりどういうメッセージを子どもたちに託すかっていうのが非常に、ね、重要な番組作りにあるんですけど、そういう意味ではそのパワーレンジャーっていうのは今ねアメリカの人たちが例えばアベンジャーズ見るでしょ。でみんなコスチューム着てるでしょ。そうするとね、みんなね思うんだって、パワーレンジャーみたいだねって。でこれはそのアニメバージョンもそうですよね。スパイダーマンがなんか他のスーパーヒーローと一緒にアニメでね戦って一緒に仲間になって戦う。そうするとパワーレンジャーみたいだねってみんな思うんだそうです。でこれって僕すごいなって思ったんですよ。いわゆるパワーレンジャーっていうのがチームワークのシンボルになってるんですよね。これはね非常にこれ日本人としても非常に誇りに持っていいんじゃないかなと思うのは、
チームワークとしてのもう本当に絆がとても重要になってくるのがそのスーパー戦隊シリーズなんですよね。いろんな絆がございます。兄弟愛であったり単にグループであったりとかいろいろありましたですけど、ねこういうねメッセージ性を持って発信してたものがアメリカ特に個人主義が強くて、まあ言えば極端な場合ねもうスーパーヒーローが一人いれば全部解決みたいなね、そういう話の舞台だったところにですねその絆っていうテーマをもたらしてで現在に至るまでですねパワーレンジャーみたいだねっていうぐらいに言われるぐらいにヒントになってきてるいいなんていうのサンプルになってきてるいいお手本となってきてるというのがこの戦隊シリーズであったりパワーレンジャーシリーズのですね凄さっていうのがあると思いますね。はい。まあ今日はですねちょっとこうシリアスなお話になりましたですけど、非常にね面白い視点だと思うんですよ。で単にねおもちゃが売れてるんではないというふうに考えた方が僕はいいと思いますね。So Shukenshinobi, we sell toys all over the world. Yeah. And then I always thought that we are not just selling the toys.I think I like to believe that all the message all the message that the Power Rangers or Super Sentais or even the Kamen Rider series wants to represent that some messages about the how we should live and then have a teamwork and working together with others and this is something that I believe that all the tokusatsu cultures contributing to the world of peace and hopefully in the future. And so I really like that selling toys, not just only because of the business, but the message the toy can bring. Oh yeah, it's a great genre and a great group of franchises to be a fan of and to be an advocate of. Because like you said, the messages behind it are they're true, and they're beneficial and they're helpful, and that's what I like to see. There's always a kind of a message behind everything. So even the weirdest and possibly most boring of episodes still has a good message behind it. And I think that's what really counts. そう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 。ね、パワーレンジャーシリーズの中にもだね、やっぱりお話の中にはこれは今回のシリーズはちょっと面白くないなっていうのもやっぱりあるんですよね。ありますけど、でもシリーズ全体を通じてですね、やっぱり大事なメッセージっていうのは一生懸命運ぼうとしてるわけなんで、それは伝わるわけなんですよね。やっぱりそういうのはね、番組作りとかっていうのは大事な、非常にコンセプト大事ですね。で、多分ね、これ番組だからということじゃないと思います。僕的にはね、どんな仕事でも何をやっててもどういうメッセージをあなたは持ってますかっていうのはとても大事なコンセプトだと思うんですよ。僕たちの中心を形作ってるね。さあだから質問というかね、皆さんね、この番組を聞いてる皆さん、あなたはどんなコンセプト、どんなあなたをね仕事で生かしてらっしゃるんでしょうか。どんな言葉を発信してるんでしょうか。その辺がね、僕たちがまたこれからね、これまでもそうだろうけど今からもね、問い続けなきゃいけないようなテーマのような思いますね。Okay, so Shukenshinobi, thank you very much again for today's topic. And absolutely. Yeah, it's always a pleasure to have that you here in the show. So well, I look forward to talk to you again next time. Yeah, I'll be here. All right, great. Thank you very much for today. All right, take care. Take care. Bye. バイバイ。はい、Shukenshinobiさんでした。どうもありがとうございました。